rejoins. Je crois qu'il faut, là aussi, dans le discernement, il ne faut pas que l'arbre cache la forêt. Je pense que le sujet de la régulation, etc., est un sujet important. Mais ce qui vient d'être dit sur d'autres choses qui changent plus fondamentalement, plus substantiellement nos métiers, il ne faut pas les oublier. Ce qui est dit sur cette problématique des enjeux, des données, des capacités que ça ouvre, voilà, ça me paraît beaucoup plus fondamental que, il ne faut pas pour autant le négliger, que les manières de calculer, etc. Si on ne comprend pas qu'à la fin, sans doute, on ne comprend plus pourquoi on a fabriqué cette règle. Parce que quand on essaye de l'analyser profondément, et je pense que l'erreur profonde qui a été faite pour des tas de raisons, mais là qui sont d'ordre et politique et très macro, c'est que les régulateurs, les puissances publiques, ont tout réduit à la question du capital. Et c'est même assez frappant, parce qu'en théorie, quand on regarde les réglementations, ils ont le pouvoir de... Ils ont plein de touches sur leur piano, mais ils ne font plus qu'un truc, c'est quoi que vous fassiez, de toute façon, c'est surcharge en capital. Et donc si on pousse jusqu'au bout le raisonnement, plus on est riche, plus on a le droit de faire de conneries. Bon, c'est même un tantinet préoccupant. Voilà, donc c'est à mon avis, un peu une révision de paradigme. Voilà.